Hello once again, welcome to Heartbeat Info. So I've been here since like an hour now, I think 1 hour. Because when I first come this place, we wan waka for this street wey dem dey call Head of Cornerstone Street, na Crescent, and we dey for this Amagba Road right now. So we go enter inside this Head of Cornerstone Crescent. The reason why I never enter here since na because say when I come, so na Amagba na we dey, so you go see the signboard. So when I come this area, I just dey say make I quick come video this place for Amagba. And to come this particular area na about 150. But if you dey come from Agip, na like 250, 200. So I don come this area since. So as I come this area now, I see say cows dey for this street. E just many for here. So na like two or three sets of cows. So they come full here, and the cows wey dey for here, me, I no dey fear cow sha, but the cows wey dey for this particular side, they dey very aggressive. Like, they dey fight theirself. So as they dey fight theirself, na only malam na im dey near them, dey pursue them. So now I come dey wait since. So finally now, na only like one or two, like this man own, this set na come remain. So the rest don go inside the bush. Na only this set na come remain now. So one dey for my back now. So So you go see say the cow say they even dey fight now. You see say different sets dey fight. Like, they just dey fight. The cow just dey fight. And me no wan go risk my life go dey go come. So na im make me come particularly wait make dem first comot. So I come use like almost 1 hour 30 minutes say dey wait make dem say pass. Even people wey dey look me say, "Ah, you no be man." I be man, but I no wan go kill myself because of cow. So I wan say a big welcome to you to Heartbeat Info. So I wan say, if this na your first time of coming to Heartbeat Info, I wan say a big welcome to you. And if you don first dey here before, I wan say a big, big, big welcome to you. Welcome to Heartbeat Info. So na Head of Cornerstone Street, Crescent na we dey so. So the reason why I come back to this place na because say when I do that Amagba video, like, na developing area, I come say make I really show the developing area, make I really show, make people understand am say right now you go see say from the beginning of all these streets now, so you go dey see say dem dey build houses, and most of them na new new houses. So from beginning of the street till some environment, you go see say houses go just dey and bush no go too dey. But once you don pass some part of the street, you come dey see bush bush. So I just say make we just use this Head of Cornerstone, since the street not too long, because for this Amagba, most of the streets for Amagba dey long. Like, e dey long from beginning, e go dey long, dey go, dey go, dey go, dey go, e no dey stop. You come go burst out for another community. That's how me say observe am from my own perspective. Now, you know, the streets no be like all those other community, other streets for inside town wey go dey come out, burst out, burst out. The street, e fit just dey long, dey go, e fit go hit another community. So this Head of Cornerstone, the street not too long. So now say make I show una. And this Head of Cornerstone, the good thing about this particular street na say they come get field, like original field where boys fit dey play ball. And the way they do am, e be like say they no go sell that land, say person na person na buy the land, say do field. So we'll still reach there, make we see observe am. So right now you see say this particular area now, say all here now, you go see say all here na developing area. Say people houses dey for inside. People dey build house, so they don clear the place. They build house. Some don abandon am, but they still come back, come finish the house. And na so e just be. But this particular environment na very calm environment, because all the houses wey dem dey build for this side na better better houses. So anybody wey come buy land for this Amagba, definitely e go always get good, I say good neighbors, like neighbors wey still dey try. Make I use that word. E go still get neighbors wey still dey try. So for this side now, you see say people dey put sand, everything for this particular environment, but land still dey. Like, so if person dey come Amagba, you go know say na e go still dey pass bush. So I wan say thank you to everybody wey dey support Heartbeat Info. I wan say a big, big thank you. And right now you see say no house again. Na just say house wey people land, wey people don dey secured, na im full here. And if you look far now, you go see say buildings dey for the far, far back. But here na still developing area, so you go still dey see bush upon bush. And one good thing about this Amagba na say you, like, e no really get erosion problem. Like, e no really get erosion problem. So erosion problem no be the really issue for here. So as I don come this Amagba, so that means say very soon now I go still dey visit many developing communities, and many people don suggest communities wey I go go, and I go some of these communities, I come go ask people say where this community dey, they come tell me. The problem na say some of the community, they dey very, very far ahead. They dey very, very far for me right now ahead. The way I say dey now, right now, e dey very, very far for me. But very soon, after say I don know about that community, I go definitely go those communities and just check how the place really be. So this one na say we just say make we just check inside the Amagba inside. So if you dey buy land for Amagba or you dey plan to come to Amagba, just know say na so most of the land just be say bush still dey, but the place dey very, very secured, like, very, very secured. This environment na the way people wey dey for this environment na very level-headed people. No be say crime no even dey for this environment because of their vigilante dey work well well for this Amagba. So, but we see say bush still many for this Amagba. So very soon now we dey get to the field. Because for Benin now, to even see where to play ball now, e hard. So na this particular place now wey dey fence now, na im be the field, the field. But here na gate, and I no fit pass the gate. I no think say e dey very okay to pass the gate, but because the gate dey lock am. So, but this particular place, one of the fence don break, so na the fence na we go pass. So na this field, na this one be the field. So like this field now, if you come here, na mostly e be like for teenage boys to train. E be like club. Na person na get am, e do am as club. So teenage boys, like these young boys wey still dey grow, under 13 and under 16, dem dey come this place, come play ball. So we go look, if you even look front now, you see say bush still dey for this environment, so land still many. The reason why many people just feel say, like, people dey build houses for here, and people wey dey buy land for here, land for here e dey expensive. That's still the fact. So because say land for here dey expensive, people wey dey buy land for this environment na, like, wey dey newly buy land for this environment, no be the old people, the new people wey dey buy land for this environment, na say they really dey try, like, they dey try for money. So that's why for this Amagba, you go always see new new fine fine house with new new fine designs. So that's why, because say people wey dey buy land for this side, as I say, this land for here come dey expensive. Land for here dey very expensive. But that no mean say this particular side don develop finish, because no government, nothing like government presence for this place, nothing like government presence. So all the adjoining land, all the adjoining road, no one dey tar. If you see the one wey dey tar, you know say na individual na tar am, but no one dey tar. And just say people dey buy land for here and dey build better better houses. And the reason why many many people feel say this place don develop na say everybody wey get land for road don develop the land, either to store, mostly stores, because for Benin now, stores dey very expensive. To even get store for Benin now, e even dey hard. E even dey hard. Na im make, that's one of the reason why even my former oga, when I dey work follow, why e still comot for Benin, because rent come dey there, and where we dey work before, they come increase the store rent. So everywhere for Benin now, so most people don develop all the road, land wey dey for the road. Na make if you dey pass Amagba, you go feel say the place don over develop, but we still get many lands for this side wey dem never even develop, and na people wey get motor na dey enjoy this Amagba. So I wan say a big thank you to everybody wey dey support Heartbeat Info. I wan say a big big thank you. And you go notice am say the road for this Amagba, say e dey smooth, e dey level headed, like e no too dey bad, except say dem never really work on the road. And if you dey waka for the road, you must always see development, say person dey load, dey mold block, person dey pack sand, sand dey for somewhere. So even here now, you see say dem still dey develop this place now to be like bar. Here na bar now dem wan still create for this environment. Okay, you see say block even dey here, sand dey here. So anywhere you pass for Amagba, you go always see say dem dey build. So I know say before now till 5 years time, all here go don open finish, and the environment is really, really calm. Just that the only issue for this Amagba road wey dey na say if you from Amagba dey go town, like you dey go Agip, for no, 'cause na Agip, na im Agip and that Ugbo, na im be one side wey connect to this Amagba well. Na you go experience go slow. So you go see say here now say dem still dey develop all this place to become bar and car wash. So if you dey pass this Amagba, if you dey go town from Amagba, the downside na say go slow dey dey. Now when people never even many like this, go slow dey dey now. Come imagine am say people don full this Amagba. Go slow dey Amagba, unless, because somebody for comment write say they suppose make this Amagba road on a eight lane, but I sure, because go slow for Amagba too much. So I wan say a big thank you to everybody wey support Heartbeat Info, and I wan say till we meet again on another work, I wan say have a blessed day and remain blessed. Right now we don reach the Amagba road again. Thank you very much.